Tokpɔlawo akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi le Waleo ya me. Akpe be ame yiwo katã le online madi be alo míadi be miadze agbagba miama míaƒe link mi share afi sia afi yi ke miate aɖoe ɖa ko. Egbea mele zime kple tɔgbui Nugloze. In fact, migakpɔe be ɖevi wònye o. Susua Mawua ena ame aɖewo susua mele ɖevi gome o. Ne Mawu na wò susua ko nɔ na wò. Enye ɖevi o, enye ame tsitsi o. Ta susua menye ame tsitsi kokoko ƒe tamesusu le o. Tagbea tɔgbui Nugloze le afi ya. Míele enya ɖeka eve aɖewo me dzro ge kɔ ku ɖe dekɔnu kple subɔsubɔ. In fact, yevuwo be he is loaded. Egetɔwo be kaya dze megayi afi ma kura o. Ta tɔgbui Nugloze woe zɔ va Eʋenyigba TV dzi. Yo akpe medo agbe ŋdɔ na mi. Akpe Miawoe zɔ hã. yo míezɔ ɖe ŋu o. Yo akpe. Leke leke nye aƒea me? Awo mi da akpe na Mawu ɖe tɔgbuiawo ta miawo mi kpɔ gbãtɔ. Akpe. Meɖe kuku be tɔgbui Nugloze ame kee nye tɔgbui Nugloze? Yo akpe. Ne woyɔm be Nuglozea, eɖevi dza aɖe ko menye yi ke melɔ̃ dekɔnu. Eye mele tsitsiawo te. Enu fɔm woƒe afɔ te eye me nu srɔ̃m klo ta nu kple susu be mía tɔgbui gã aɖe yi ke nye tɔgbui esri etɔ̃lia va yia, egblɔ be mía ɖeviwo tɔe nye dua. Ne tsitsiawo meva li egbea o, etsɔ oa, mía ɖeviwoe ta. Nuglozea ɖevi dza aɖe wònye yi ke lɔ̃ dekɔnu kple atiwo. Akpe. Yo akpe nɔ hã. In fact, enye ɖevi gake menye ɖevi o. Ebe ŋka ame tsitsiwo nɔ nya ɖe gblɔm be small boy danger. Amea Okay. le kpuie do gawu. Ele kpui do gawu. Aha, akpe. Enye nya be magblɔ akpe. Okay, tɔgbui Nugloze, egbea míaƒe nya yi ke le tomea enye subɔsubɔ kple dekɔnu. Ne wobe subɔsubɔ kple dekɔnua, nu kae nye subɔsubɔ la alo dekɔnua? Nu kae nye subɔsubɔ kple dekɔnua? Eyo akpe medo agbe ŋdɔ na todzinɔlawo kple míakpɔlawo katã. Eye mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya do agbe ŋdɔ fafɛ ebɔkɔ na Back to Africa movement kple ame tsitsiawo katã, eve fiawo, eve megãwo, eve nufialawo. Medo gbe na hamuawo kple amuawo katã. Akpe. Dekɔnu kple subɔsubɔ enya woame eve wonye gake ame ɖeka ye dzi ame ɖeka. Ne míbe dekɔnu koa, yevuwo be a culture is a way of life of a group of particular people at a particular period of time or at a particular place. Mía tɔgbuiwo be dekɔnu ye nye nu yi ke fia ame nyenye mí alo dekɔnu yi ke nye nu yi ke nye míaƒe awudodo loo alo nu yi ke fia eƒuƒoƒe aɖe alo ƒome aɖe alo tokɔ alo hatsotso aɖe be wonye ame alewo ye wogblɔna be enye dekɔnu. Ke subɔsubɔa, esubɔsubɔ ye nye nane wɔwɔ be yeakpɔ metsonu aɖe ye woyɔna be subɔsubɔ. Evɔ le subɔsubɔ me hã, subɔsubɔ ƒe ame aɖe eve. Ame yi ke wosubɔna kple ame yi ke amea subɔm ye nye subɔsubɔ ƒe akpa dzi. Elabe ame yi ke amea subɔma, ɖo subɔm kple susu be yeakpɔ nane eye ame yi ke subɔm wolea, ɖo ame ma subɔm kple susu be nane nadzɔ. Ye ye nye subɔsubɔ ƒe akpa dzi. Ke ne mítrɔ va dekɔnu gbɔa, dekɔnu yi ke nye nuɖaɖa, ʋuƒoƒo, awudodo, hadzidzi, srɔ̃ɖeɖe, vihehe ɖe go kple etɔ yawo gbedodo yawoa, ale yi míedona míaƒe gbewo, ale yi míewɔna míaƒe nuwoa, ye nye míaƒe dekɔnu. Vɔ le míaƒe dekɔnua mee subɔsubɔ do tso. Yi ta megblɔe do ŋgɔ be dekɔnu alo subɔsubɔ kple dekɔnua ɖeka ye dzi ɖeka alo ɖeka nye xoxo ne ɖeka. Subɔsubɔ le dekɔnua me elabe ne míbe hadzidzia, atea nye hadzila gake ehiã na ame aɖe yi ke akpe ɖe ŋuwò. Edze be nàsubɔ ame ma elabe nunana tɔxɛtɔxɛwoe wɔla yi ke wɔ xexe ya me ƒã ɖe míawo katã me. Eyi ke eŋu wɔ mí vɔa, ena nunya wɔƒe, leƒe kple wɔwɔ mí vovovovo. Ta nye nunya. nunya ate ŋu anye atikpakpa. Eyi ke le atikpakpa ma me yi ke menye ɖevi eyi ke medze atikpakpa amewo kpɔkpɔ ma, edze be woadam ɖe ame tsitsi yi ke nye atikpala xoxo gbɔ ne makpla nu, masrɔ̃ nu ne nye nunya yi ke nye atikpakpa ƒe nunya yi ke Wɔla de nye ma wòatsi ɖe edzi. Ke le afi ma le dekɔnua mea, afi ma ye subɔsubɔ do tsoe ma. Kpɔɖeŋu ate gakɔ afi ma ŋu nyuiea? Yo, makɔ ŋu ale, eyi ke menye ɖevi le dekɔnua mea, dekɔnua fia mí bɔbɔenyenye kple bubu ye nye dekɔnu. Ke eyi ke menye ɖevi yi ke tsitsiawo woda ŋku ɖi nye kpɔm gãa kpɔe be ao ɖevi ya ati kpam. Ekɔna yi loo alo ekɔna lãnu alo nu ɖaɖɛ eyi ke wòkpana ati atrɔ asi ŋu wòanɔ alea. Ame aɖewo kpa ati do ŋgɔ nam eye ame aɖewo gale ati kpam hafi wodzim. Eya ta woakɔm ava kɔ de asi na ame ma. Wòanye ame ma ƒe dɔdeasi be wòafia num, afiam aɖaŋu yi ke le kodzogbe afii ku ɖe atikpakpa ŋu. Ke afi ma, edze be mabɔbɔ ne masrɔ̃ nu, ne manya nu, ne nye e nu yi ke le menye yi ke nye atikpakpa ƒe aɖaŋua wòatsi. Ke afi ma meyi subɔsubɔdɔ wɔ ge. Fifia me subɔsubɔdɔ ma wɔma, me subɔsubɔ ma dɔ ma wɔm kple susu be nye ƒe atikpakpa ƒe aɖaŋu kple nunya natsi ɖe edzi. Efia be metso nua ɖe ma. Me subɔsubɔdɔ ma wɔm yi ta megblɔ tso gɔmedzedze be ame yi ke subɔm wole kple ame yi ke subɔsubɔa wɔm. Fifia ame yi ke subɔm melea, ye hã ƒe kpeɖodzinue nye be woasubɔ ye. Eyi ke atikpaɖaŋu yi ke le tame na ye wɔla na ya yeakɔe de ame aɖe me. Ke afi ma ye wòdze le va yi be ame aɖee wosubɔna kple ame yi ke subɔsubɔdɔa wɔm. Ne le subɔsubɔ godzi gblɔma, nu fia be amegbetɔ wòle be woasubɔ alo ele be woasubɔ nu bubu. Woaku ɖe woƒe nya yi ke gblɔm nèle ŋu. Le subɔsubɔ mea, menye gbetɔ ko wosubɔna o. Ne míbe subɔsubɔa, abe alee hatsotsowo gba woakpɔe enea, menye nenema subɔsubɔ le ema o. Ee, ame aɖewo gblɔna be míati kple kpe subɔm. Menye subɔsubɔ alee wòle alo amewo kpɔma, menye nenema wòle ema o. Ɖe wòle be E, mía tɔgbuiwo taflatse mede ŋdo ne tɔbokɔ gãwo, enɔbokɔ ɖaxowo. Le kpɔli gblea me alo kpɔli duawo katã mea, wuiade, wuiadre ye. Wuiadre la ye nye tsetula. Tsetula ya gblɔ be ka, alɔ ɖe, neklɔ alɔ ɖe. Ye nye subɔsubɔa. Ne mia klɔ ɖusi wòfua, edze be ɖusi naklɔ mia ne wòafu. Ta ne megblɔ subɔsubɔ le mɔ ma nua, e mía tɔgbuiwo subɔna atie. Wodena bubu ŋu. Subɔsubɔ gɔme nye bubudede ame aɖe ŋu kple susu be yeakpɔ nu aɖe tso amea gbɔ alo axɔ nane tso amea gbɔ. Ta logotsi li, enetsi li, aviatsi li, mangotsi li, koklo li, egbɔ̃ li, alẽ li, elãwo li vovovovo, etɔwo li vovovovo, yaƒoƒo hã li. Mía gbetɔwo, gbɔgbɔwo hã woli. Wo katã míesubɔna wo yi ke gɔme koe nye be míedea bubu wo ŋu. Míeɖoa ŋku edzi be woawo hã woli. Gake nu dze nenema be míade bubu wo ŋu alo míasubɔ woa? Edze ŋutɔ elabe le xexe ya mea, efli nogo ɖeka ŋue míeƒo xlãm le eye le fli nogo ya mea, ɖe míelé abɔ hafi zɔzɔm le flia ŋu. Ta ne wò be yemedi be yeaƒo xlã fli nogoa oa, ne eɖe wò asi ɖa le akpa sesẽ ma, efli nogoa megadze o. Ke nu yi ke mam wole, womam wole le fli nogoa ŋu ʋu kekeake wòdze be wòava ɖo gbɔwò la, tɔwo age dze anyigba. Eya ta míesubɔna tɔwo, míedea bubu woƒe leƒe ŋu eyi ke mía tɔgbuiwo va kpɔe be etɔ ya le yewoƒe ekatsatsa ŋutɔŋutɔ kple Mawu me. Etɔ ya ku ɖe agbe ye wonyina kɔ nɛ koa, wonyina kɔ ma nɛ yi ke nye bubu yi ke ame aɖewo agblɔ gbã be subɔsubɔ. subɔsubɔ. Yi ke nye subɔsubɔa dzi míetɔtɔm ɖo gbã. Ta wodea bubu ŋu. Ke bubu yi ke wode ŋua, etɔ ma kpɔe be wo wode asixɔxɔ tɔxɛ aɖe ye hã ŋu. Eya ta ne mía tɔgbuiwo woyi elã ɖeƒe le emea, asixɔxɔ kple nuʋãnyenye ya ewɔnɛ be etɔ hã klẽa nu no adzɔ nu woakpɔ elã aɖe. Ta subɔsubɔ ye ma. Atsi aɖewo li míesubɔna wo. Le kpɔɖeŋu me, mía tɔgbuiwo tana avɔ ne logotsi, wotana avɔ ne maŋgotsi, wotana avɔ ne aŋutitotsi. Gbã, edea asixɔxɔ ŋu. Evelia, edea bubu ŋu. Etɔ̃lia, eɖea mɔ ne ati ma be netsi kple susu be xeviwo kple lã yiwo yi ke mate anɔ anyigba dzi oa, woaƒo nɔƒe ɖe eme, woawo hã woakpɔ fafa ƒe anɔ. Nenema ke ati mawo tsina mí nɔna wo te hã, enanee ma míekpɔ le eme, míesubɔe, ye hã na mí vɔvɔli. Ta subɔsubɔ la, nenema wòle ema. Ne wo be hango hankam. Hango hankam. Nenema wòle ema. Ke ne mítrɔ va dekɔnu gbɔa, Dekɔnu ye fia ale yi wosubɔna amee alo wowɔna subɔsubɔdɔ. Dekɔnu ɖe sia ɖe ye fia nu yi ke ale woasubɔe. Lɔƒo nye metso nya le nu gake zi geɖea mebiana biabia ya meku ɖe ale ame aɖewo hã biana be ne wobe de dekɔnutɔwoa alo dekɔnutɔwoa efia be fedusubɔlawo. Gake le woƒe nya gɔmedzedze mea, ena míenya be ne wobe dekɔnua, woƒe gbegbɔgblɔ, enu yi ke míeɖuna, enu yi ke míedona. Gake ate akɔ afi ma godzi hã ŋua? Yo akpe. Ee, ne wobe ʋedusubɔlawoa, taflatse nyagbe ma le mía tɔgbuiwo ƒe nunya kple nuléɖeanyi mea mede o. Abe aleke godzi ene. Míbe vodu Okay. ye nye ŋkɔa. Ta menye ʋedu o. Menye ʋedui o. Míawoe nye vodusubɔlawo. Míawoe dena bubu voduawo ŋu. Nu yi ke nana be edua vona. Eye woe nye ese kple nuɖoanyiwo yi ke kplɔ tokɔ yi ke me nekpɔ ɖokuiwò le. Ne míbe ese kple nuɖoanyiwoa, abe le kpɔɖeŋu me, esea ye nye be abe adu anyi denyigba ya dzi nyigba kpli mí le fifi le ya, le ketasi wogbea, womeyina agble o. Eya ta kodzoe maka anyigba o. Ese wònye. Eyi ke ewò nèwò se ma dzia, evo dua. Eta fia be ga esubɔ vodua. Akpa menye vodu o, is vo edu. Vo edua. Ese kple nuɖoanyiwo nye eye mía tɔgbuiwo wɔ nulili aɖewo kɔ ɖo ŋku ese mawo dzi. Elabe denyigba exɔ li wonyina ne yi ke nye eƒe se. Eya ta ne wò ese ma dzi abe kekashigbe yi ke gblɔm mele fia, taflatse ne wò zugbe nekɔ kodzoe ka anyigba, etsi magadza kɔkɔkɔkɔ eƒea nawu o alo woava wɔ vɔsa. Ne mekɔ kodzoe ka anyigba o, etsi adza eya ta wò hã evo edua. Mabia lo, edzɔ kpɔ be ame aɖe da vo ye wòkɔ kodzoe kɔ ka anyigba. Ema nye ƒe biabia koe. Ye ko tsi be dza kpɔ oa? Edzɔna tatata eyi ke míese emuve hã tɔ. Eyi ke be womesẽa atsi le emuve me o. Gake ame aɖe be yeahe to ne dua ta eva sẽ atsi le emuve me kɔ va aƒeme va kɔ do dzo eyi ke mu ƒo dua katã. Edzɔ. Ne yi ɖe ʋego alo ʋedome kpa dzia, edu aɖe li womeɖuna bɔbɔ o. Eye wònye kɔ vevi na wo tso dzidzime kɔ yi dzidzime. Ela nye ame yi ke be gbea yeho Kristo subɔsubɔ de me o, mele axɔe de me o, ekɔ ma bla o. Elabe nuɖoanyi kple se wònye. Eya ta ne eɖuia, ne eyi gbedzia, magbɔ o. Yi ke fia be ne nane adzɔ yi ke nye adzotsoame nua, atsi eme enuenu. Ta fifi la ne gbɔgblɔm be ekɔnyinyi alo woado kɔ na ame kple dekɔnua, nu ɖeka ko nye alo ekɔnyinyia le dekɔnua la me. Yi ma megblɔ be dekɔnua ye nye wo katã woƒe tatɔ hafi subɔsubɔ le eme. Elabe dekɔnu ya afia be ewòa kratsitɔwoe nènye loo, eʋeawoe nènye loo, Bulɔawoe nènye. Eye ne wò nudodo, wò gbegbɔgblɔ, wò nuɖuɖu, wò ʋuƒoƒo, ɣeɖuɖu, ale nèɖona atsyɔ̃a, ye fiana ye asi ya fiana be kofitse loo, abla abla loo alo yawotse enye bulɔawo. Ke fifia ne míkpɔe le wò gbegbɔgblɔ me yi ke nye dekɔnua mea, afi ma ye míakpɔ wò subɔsubɔ tso eme. Ekpɔ ale wòlea? Ta dekɔnua ye nye tsitsia. Agble gã wònye. Megblɔ nɛ be subɔsubɔ, eŋuƒoƒo, dekɔnu, e e subɔsubɔ, ameɖiɖikɔnuwo, etsɔ yi ke nye tsɔwɔwɔ, vidzidzi kple vihehe ɖe go, srɔ̃ɖeɖekɔnu kple tɔyawo, taflatse, voduwo, ziwo kple tɔwo katã wobɔ ɖe dekɔnua ŋu. Eya ta wo katã ɖewo de asi wo nɔnɔewo me. Ɖeke mete ɖa o. Eya ta ne wobe woado kɔ ne ame aɖea, menye ɖe wodona kɔ ne amea o. Ɖe wofiana amea agbemɔ be ale sea gblɔe nye ya, wɔe nàtsi agbe, nàvo, nàvo dua, nàvo wò ƒomea hã. Ok, mabia lo, nu nyɔ be alo nu dze be ne ame aɖe do tso ƒome aɖe me ye wòbe fifia yele sɔlime dem alo yele tsɔtsi dem, yemedi anye kɔ ne naneke o. Ke nu ma ɖe eti va gblẽna nu le ame ma ŋu etsɔ megbe alo eti gblẽna nu le ŋua? Yo aƒe, eee maɖo ŋkui hafi akaka eme. Kpuie koe nye eye egblẽna nu ŋutɔ eye nu yiwo wògblẽna menya kpɔna o. Eee megblɔ nɛ ɣeawo katã ɣi be edukɔ ɖe sia ɖe kple eƒe dekɔnu ye. Yevuwo be every nation or every country with his or her culture. Yi ke nye be eyi ke wokɔ Kristo subɔsubɔ kɔ vɛ yi ke míawo míeyɔyɔm be Israel ƒe Mawua, Israel ƒe Mawu hã va kple eƒe dekɔnu. Israel Mawu yi ke wokɔ vɛa, ame mawo ɖewo va kple woƒe dekɔnu. Dekɔnu aɖe kple nuɖoanyi aɖe li hafi dekɔnu ma va míaxɔ de eme. Eya ta dekɔnu yi ke dzi wodzi wò ɖo, aƒe yi ke me wodzi wò ɖo, eyi ke wokɔ aƒe ma ƒe ŋkɔ kɔ bla wò. Elabe ŋkɔ ma, nu sesẽe nye ŋkɔ ma nɔ. Tɔgbuiwò aɖe, mamawò aɖe ɖe wonɔ anyi sɔ kpe, ku lãka aɖe loo alo da asi ɖe edzi be tso egbea dzi ŋkɔ ya anye ƒomea tɔ eye ne míeyɔ ŋkɔ ya ne míeɖo adzo mea, wòaɖe mí. Abe le kpɔɖeŋu me, enye fifi lea, nye ƒome ŋkɔa, ne meɖo adzo me ye wòkeke ye meyɔ ŋkɔ ma, o taflatse eŋua adzɔ eyi ke teƒe manya kpɔ o elabe menya be ŋusẽ tɔxɛ aɖe le ŋkɔ ma me. Ta ne ɖeko wole kpuie abe edo atsi, edo maŋgotsi, biabia yi ke nèbia ye ma eme ɖem mele nɔ. Edo maŋgotsi yi ko maŋgotsia tsetsem ŋu kekekekekekekeke ɖe alɔ yiwo le sia maŋgo ko wòate ŋu akɔ. Ye wòva tsitsim ŋu kekekeke yi ko maŋgotsia va decide be ya yeafi ye le fia, yemeka maŋgo tse go ene tsi ko ene koe ganɔ tsetsem. Eya fli alɔwo. Elabe netsi ƒe kpekpemea, ekpekpem awu maŋgo agbɔsɔsɔ yi ke atsia nate ŋu akɔ. Eya ta ne maŋgo enetsi tse enetsi ɖe maŋgotsi ma katã dzia, afli alɔwo nɛ. Eyi ke ne alɔ mawo fli le eŋua, atsi amama. Eya ta nu ɖe sia ɖe ate alɔe ɖe eme. Eya vi sue aɖe hã ate amui. Gake le akpa vovovo dzia, ema Biblia hã gblɔ be ka ne wònye be ame aɖe do tso eƒe dekɔnu me ge ɖe Kristo mea, ye va trɔ zu dzidzime yeye. Mekpɔ be dzixɔse koea. Ne wònye be ele dekɔnua me ye alo le Kristo mea, ye katã menye dzixɔse ƒe akpa godzi me. Ekpɔ vovototo le dzixɔse kple nunyanya dome. Yevuwo ƒe dzixɔse ye nye faith, substance of things hoped for, evidence of things not seen. Eee nunya alo nu yi ke nènya, nu yi ke nèkpɔ kpɔ. kpɔa, ye nye no. Faith and belief is a doubt. Yi ke fia be nu yi ke ne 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 be yexɔe dzi ese mekpɔ koe o. Nènya be egbɔna dzɔdzɔ ge vɔ medzɔdzɔm oa, efia be mexɔe se o. Kpeɖodzinya mele edzi o. Gake nu yi ke nènya be netsi netsie, maŋgɔtsi maŋgɔtsie, fetri fetria, kpeɖodzi le edzi. Ye wogblɔ na mí be ne míedo go le taflatse mía tɔgbuiwo ƒe nuléɖeanyiwo me, ne míva ge ɖe Kristo me, mízu dzidzime yeyea, taflatse lo, ne koklo ɖo asi, koklo nɔ yibɔ ye wòɖo asi ye wòƒo koklo nɔ ɣia, koklo nɔ ɣi mazu dzidzime yeye. Meda koklo nɔ yibɔ mayɔ ge be koklo nɔ e me koklo nɔ yibɔ ma ƒo koklo ɣia. Metiti koklo nɔ ɣi ma wòƒo yɔ ge be koklo nɔ yibɔ o. Aleke wòyɔ gee? Koklo nɔ ɣi ko míyɔ gee elabe ye woƒoe mía katã míkpɔe be koklo nɔ ɣie. Efia míenyee. Okay. Ok. Ke ne koklo nɔ ma ƒo vi, wòva ƒo koklo nɔ ɣi, vɔ koklo nɔ ɣi ma le dada ŋu aɖukpoa dzi kam vo kekekeke wòva tsi zɔ be eye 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 no gayɔ ye be koklo nɔ yibɔ ƒe vi o. No yɔ ye be asimasia ke dze be nàtutu koklo nɔ yibɔ ƒe identity ɖa le ŋuwò. Yi ke be ne mígba mí be mí the God of Israel subɔm ye nèbe yezu Kristotɔ kɔ. Wobe Jesus of Nazareth menye heke nye eƒe surname ye o. Wobe Peter, Andrews menya heke nye eƒe surname o. Ta ewɔ ne ebe yeva zu Kristotɔ, yemegale dekɔnua me o gɔ̃ hã, be woaɖe asi gaglo zua ŋu. Woana tso yevuawo ƒe ŋkɔ. Míanya be ɖe woafia ne la Peterson ye nènye. Vɔ fofo menye Peter ye o. Hafi ne be nye Peterson o. Ta fia be etra mɔ. Ye fia be amea nye mɔ vɔ tso tra mɔ. Elabe wo fofo me ƒe ŋkɔe nye Peter o. Fofo ŋkɔe nye Kɔbla. Wodzi wò yawoa, Kɔbla ƒe vi yawoe nènye. Gake ye ne be yeva zu Peterson a, me kee nye Peter hafi nènye Peter Wofia ƒe be vi. dada kple fofo megale asiwò. Megale asiwò o. Ta etre mɔ. Ta enu ma wɔe be míle mía ŋutɔ míaƒe denyigba dzi zu dzroviwo. Ne be dzro míle míaƒe denyigba dzi gatrɔ zu dzroviwoa, afi ma Efia be ɖe míle mía ŋutɔ míaƒe denyigba dzi zu amedzroviwo Ah, okay. elabe míaƒe wɔnawo yi ke nye dekɔnua míɖe asi le eŋu yi ke mí ame bubuwo ƒe nuwɔna wɔm. Yo nukpɔlawo akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ta Tɔgbui Nugloze ƒe ŋkɔe ma mie sesem. Eee míele míaƒe wɔnawo kɔ va se ɖe afia. Mefia be enyawo vɔ, enyawo li gake ɣeyiɣiawo ta koe. Ta mia ame yiwo ke le online le mía kpɔma, midze agbagba ne miama linka, mi share, mi kakɛ. Tɔgbui Nugloze hafi míatso le zi mea, enya ɖeka ɖe le asiwò ne nàkɔ da ɖe míaƒe nukpɔlawo ƒe ŋkume hafi míatsoa? Alo ne ame ɖe be o alie nèƒo nua ese woƒe gbe dzi be yeaku nane me tso gbɔwòa, woƒe kaƒomɔ àte akɔe da ɖe míaƒe yaʋala dzia? Yo akpe. Hafi ma atso le zia me fia, enu yi ke magblɔ ne todzinɔlawo, míawo ɖeviawo, mía nusrɔ̃lawo kple tsitsiawo katã nye be eɖekawɔwɔ ye nye dekɔnua. Ɖekawɔwɔ ye nye dekɔnua. Mía tɔgbuiwo gblɔe da ɖi be agbadɔmetsie míenye eye míenye agbadɔmetsi ma, edze be míanɔ mía nɔewo ŋu ne míatsi dekɔnua. Mígana amedzroxɔse yi ke va nama mí o. Elabe Biblia na míenya le Mateo ƒe agbalẽ etawo kpukpui blaetɔ̃, Matthew chapter 10 verse 36 ye Mateo ƒe agbalẽ etawo kpukpui blaetɔ̃ vɔ ade be Yesu Kristo ŋutɔŋutɔ yi ke yɔm míele be efiawo dzi fia alo ŋutifafa ƒe fia, egblɔ na mí míenya le kpukpui ma me be yemeva anyigba ya dzi, Afrika anyigba ya dzi be yeana mí ŋutifafa o. Aʋawɔwɔ ye va be yeava na mí. Srɔ̃ƒe natso ɖe srɔ̃ƒe ŋu, fiaɖuƒe natso ɖe fiaɖuƒe ŋu. Eya ta ewɔe be míaƒe dekɔnua kaka. Míle aƒe ɖeka me, ame aɖewo nye Kristotɔ, ame aɖewo lé dekɔnua ɖe asia. Enye dzre. Ta meda akpe na todzinɔlawo be mina míalé mía ŋutɔ mía tɔ ɖe asi yi ko míate ŋu akpɔ ŋgɔgbedede atsi le nunya me. Akɔ yi dzia, ne ame aɖe di be yeake ɖe ŋunyea, 05599 3. 36562 alo 054 98 74 114 alo ne miake ɖe ŋunye le social media, ake ɖe ŋunye le Facebook ko keŋ gbɔ kple Telegram yi ke nye Nukploze Amlimagbe kple Back to Africa Movement alo Lordestone King ee ye mekpɔ le social mediawo keŋ gbɔ. Afi ma ye nye hã fiana dekɔnu kple amatsiwo le. Yo, akpe woe zɔ va eʋenyigba. Yo, akpe ɖe miawo hã. Da nukpɔla afia míegale se ge ɖo nyia, ŋkɔe nye Christian Adiago alo ate ŋu nye be Civis.